Guys, jadi di video kali ini aku mau ajak kalian untuk melakukan unboxing dan review produk terbaru dari Browynn lagi. Nah, produk terbaru kali ini yang akan kita review dan unboxing adalah mesin rotary hammer dari Browynn dengan tipe RH-26 800. Oke teman-teman, jadi seperti ini ya untuk kemasan dari Browynn Rotary Hammer. Ketika kalian membeli Browynn Rotary Hammer, kalian sudah mendapatkan satu box seperti mini perkakas seperti ini ya. Yang kita dapatkan satu tempat besar seperti ini ya. Ini adalah mata pisaunya teman-teman. Yes, ternyata kita sudah dapat. Kita bakal coba melakukan pengetesan konsumsi daya listriknya tanpa beban. Tapi yang pertama kita coba untuk di mode drilling biasa ya. Kita lihat ya kurang lebih di angka